Kuv tus dab laug tu tu siab kawg na, es tus phauj nkawd muab tau ib qho nyiaj rau nws, nws tu tu siab kawg li os ib tsoom phooj ywg. Tsoom saib sawv daws, hnub no kuj yog vas thib 27 lub 4 hlis ntuj 2021. Zoo siab rau qhov tias ob peb hnub no kuj peb dhau los yog peb kuj muab qhov clip video ntawm khub niam txiv mus da dej tom tsag, ntoo poob los ntaus tus niam tsis nrog peb nyob lawm. Hnub no kuj zoo siab na, zoo siab rov qab muab tham me ntsis me ntsis thiab yuav tau ua tsaug rau ib tsoom saib sawv daws. Los yog kuj hnub ntawd kuj yog thov thov kev pab thiab kuj muaj ib tug phauj, ob tug phauj na, ob tug phauj los yog ob tug muam nyob rau teb chaws Amelikas. Ib tug yog xeem Tsab, ib tug xeem Muas, neb kuj hais tias kom txhob hais neb ob lub npe thiab. Hnub no kuv Npus Mis na, kuv kuj zoo siab hais tias kuj yuav tham raws li qhov neb nyiam thiab. Txawm li cas no los zoo siab thiab ua tsaug rau neb. Qhov no kuj yog tus dab laug no nws leej txiv na, leej txiv thiab ces tus dab laug yog tus tom no. No wb ob niam txiv thiab peb kuj los ua tsaug rau neb ob qho dej siab uas neb kuj xam pom txog kev txom nyem ntawm peb. Vim yog ob hnub no peb kuj ua li hais txom txom nyem kawg nkaus li lawm thiab tsis pom qab yuav ua txoj twg es neb kuj pab tau me ntsis los wb kuj muab pov tau ib qho ob peb txhiab los mus rau tus dab laug tau mus coj los mus siv los yog coj mus ntxiv tej nuj nqis los yog yuav tshuaj noj. Vim yog ob peb hnub no ces peb kuj ua li hais khwv khwv kawg nkaus li thiab yom, ces thiaj li tsis tau los mus tawm los yog muab tso rau peb sawv daws saib mus tom ntej. Tab sis hnub no kuv ua Npus Mis na, kuv Npus Mis kuv kuj mus nqa tau qhov nyiaj los txog tsev lawm, thiaj li yuav los nqa yuav los muab rau tus dab laug coj mus yuav tshuaj noj. Zoo siab thiab ua tsaug rau neb, muaj dab tsi kuj hais tau. Ua tsaug ntau rau nim no ib tsoom, peb ib tsoom Hmoob sawv daws yom, los puas yog hais tias ib yam li uas ob tug uas nim no neb ob tug ua ntxhais los puas yog tias ua muam sawv daws yom, nej kuj tau pab dej siab dej ntsws yam uas txaus siab hlo los rau kuv tus tub yom. Vim yog hnub uas vas thib 15 tas los ntawd uas thaum lub 4 hlis no yom, kuv tus tub thiab tus nyab tau mus da dej, nim no ces ntoo thiaj poob los mus raug kuv ob tug me nyuam yom, ces tus nyab tau tag sim neej lawm tab sis tus tub los kuj raug mob thiab. Yog li ntawd no kuv suav ces yog niam yog txiv kuv muaj lus ua tsaug ntau rau neb ob tug uas muaj lub dej siab dej ntsws txhawj txog peb Hmoob thiab pab rau peb sawv daws, rau tus uas muaj txoj kev txom nyem zoo li kuv no. Ua tsaug ntau rau neb ob tug uas muab dej siab pab rau kuv thiab neb txawm pab rau kuv los nco neb tus txiaj tus ntsig mus ib txhis txhis thiab seem ntawd lawm. Kuv ua niam ua txiv los kuv yuav foom kom neb cov uas ua me tub me nyuam los puas yog peb tsev Hmoob tsuas muaj kev noj qab nyob zoo thiab haus huv mus tas ib sim neej xwb. Seem ntawd lawm kom neb ob tug los kom ho noj qab nyob zoo thiab nim no txais tau txoj kev kaj siab mus ib sim neej tsis txhob muaj kev nyuaj siab ntxhov plawv li xwb yom. Ua tsaug ntau ntau rau neb ob tug tau muab dej siab pab rau kuv tus tub los puas yog hais tias xws li kuv tsev neeg thiab yom, es muaj lus ua neb ob tug tsaug ntau nawb. Li ntawd mas, dab laug koj ua tsaug rau ob tug ntawd me ntsis rau qhov tias nkawd kuj pab tau me ntsis los rau koj, hais ua tsaug rau nkawd. Ua neb tsaug ntau, neb tseem pab pab kuv thiab, ua neb tsaug ntau. Ua li ntawd na, rau qhov tias ob peb hnub no nws tus a kas mob nws kuj yuav kom zoo zoo kiag kuj tsis tau zoo vim yog raug no sab ntsag ntawd kuj sab lawm thiab ces kuj yuav tsis tau zoo sai thiab. Ib zaug no nws kuj hais txog qhov mus kev ces kuj tseem yog tau mus tau tha ma das thiab xwb. Es zoo li cas no los peb mam li sib cog sib qhia sib kho mus tom ntej kom nws ho zoo tuaj. Zoo siab. Ua tsaug na ob tug niam laus los yog ob tug viv ncaus na uas nej tseem muab dej siab coj los pab rau kuv tus dab laug los yog kuv tus nus thiab os. Ntawm no yog kuv txiv thiab kuv tus nus yau kiag kuv xwb na. Ces kuv tus nyab thiab tus nus nkawd tau mus raug qhov teeb meem no los nej tseem muaj lub siab dawb siab zoo pab kuv tus dab laug thiab kuv tus dab laug yeej tsis tau khai li thiab na, nws tseem muaj nws tus mob tsis tau zoo li ho nws tseem No nyuaj nyuaj siab li os, nws tsis pom qab hais lo twg rau neb li, nws hais ntau ces nws lub kua muag yuav los xwb. Es neb ob tug ua viv ncaus los neb txhob xav li cas thiab. Zaum no kuv tus dab laug muaj kev nyuaj siab thiab nws tus mob los tsis tau zoo li na. Es ua neb tsaug, lub xab no los muaj muaj kab mob thiab sawv daws los tsis pom qab mus khwv nyiaj, nyob hauv vaj hauv tsev xwb ces tau neb qhov dej siab los yuav tshuaj rau kuv tus dab laug, peb yeej zoo siab tshaj plaws na, zoo siab tsis txawj tag li. Txawm hais tias neb muab ib qho los rau peb los thov kom foom koob hmoov rau neb, nws tshuav los kom ntau ntau 10 qhov rau neb na. Es peb cov niam txiv tub sawv daws na, kuv txiv mus rau kuv tus dab laug mus rau kuv niam kuv txiv peb sawv daws no tsuas thov kom neb ntsib txoj kev noj qab nyob zoo xwb na. Es ua tsaug ntau. Ua li ntawd na, kuj zoo siab rau ib tsoom saib sawv daws thiab, vim yog peb sawv daws los kuj tsis pom qab ua txoj twg thiab ces ob hnub no ces kuj kho kho nws kuj muaj lub hais uas zoo me ntsis lawm thiab. Nws kuj tawm mom los ntawm tsev lawm thiab los nrog peb nyob ntawm tsev lawm, tab sis hais txog tias tus a kas mob ces nws kuj tseem mob tseem tsis tau zoo thiab, ces thiaj ua rau muaj ob tug muam no nws kuj siab dawb siab zoo kuj pab me ntsis nyiaj los rau peb tau coj los kho mob los yog tau yuav tshuaj los mus kho tus dab laug thiab. Hnub no kuv Npus Mis na, kuv yeej zoo siab thiab ua tsaug rau neb. Txawm muaj dab tsi no los peb yuav sib vam mus tom ntej. Kuj xav tias kev sib vam khom ces ua neeg nyob thaum uas muaj ib qho raug ib tug raug tej qho niag teeb meem li no no los yuav tau sib pab mus tom ntej, thiaj li uas yuav muaj kev sib vam khom, vim yog peb ib tsoom Hmoob sawv daws kuj nyob thoob plaws lub qab ntuj no los kuj yuav muaj tsawg tsawg thiab xwb, yog kuj yuav tsis coob li lwm haiv neeg thiab. Ces hnub no neb kuj yog ob tug uas muaj lub siab dawb siab zoo los txhawb nqa dej siab los yog ua rau kom peb sawv daws kom ho muaj qhov tias txom nyem los ho yuav coj mus cawm tau mus los yav tom ntej. Es ua tsaug rau neb qhov dej siab kom neb muab me los lwm zaus neb ho khwv kom tau ntau zog qhov no, thiaj li yuav tau pab rau sawv daws los yog txhawb rau neb lub neej lub cuab lub yig mus tom ntej kom neb ob tug muaj kev kaj siab, tsuas ntsib txoj kev noj qab nyob zoo. Qhov no kuv sawv cev yog nws txiv kiag na, yog muaj lus ua tsaug ntau rau peb ib tsoom Hmoob thoob plaws lub ntiaj teb no yog tus tub tus nyab uas ob hnub ntawm ib lawv tias ntoo poob los ntaus ces yog kuv tus ntag na. Kuv tus tub no nim no nyuam qhuav yuav tus nyab no kiag tau uas ib lub hlis nkaus xwb yog ib lub hlis kiag xwb, ob tug mus da dej ces nim no tsis muaj txoj hmoo thiab, ces ntoo ho cia li poob los mus raug kuv ob tug me nyuam ces tus nyab tau tag sim neej lawm. Kuj tau kev txom nyem ntau tsav ntau yam na, es muaj lus nim no hib hoob rau peb ib tsoom Hmoob los puas yog tias tsoom kwv tij neej tsa sawv daws kom sawv daws paub hais tias nim no tus tub tus nyab uas raug ntoo ntaus ces yog kuv tus ntag na. Yog nej sawv daws nim no pom lawm no los ho nrog hlub thiab ho pab kuv tu siab thiab na, es muaj lus ua tsaug ntau ntau rau nim no ib tsoom nim no kwv tij neej tsa uas tau muaj lub siab dawb pab kuv tus me nyuam kho mob los puas yog tias pab kuv txoj kev txom nyem zaum no yog. Ua tsaug ntau ntau rau sawv daws na, es yog nej sawv daws pom lawm no ces thov ho pab hlub kuv thiab, kuv raug kev txom nyem loj kawg nkaus li. Nim no thiaj li tau muab tso no rau tsoom kwv tij neej tsa sawv daws nrog paub thiab ho nrog kuv tu siab thiab, ua tsaug ntau na. Ua li ntawd na, ua li ntawd tham li ntawd zoo siab, zoo siab rau sawv daws na. Cia xav nej lwm zaus peb mam sib ntsib dua, hnub no ces kuj coj peb sawv daws los saib txij li no xwb. Kuj yog los ua tsaug rau ob tug muam nyob teb chaws Amelikas ntawd, neb ob lub siab dawb los yog siab zoo hlub tshua txog peb tsev neeg uas txom nyem. Hnub no kuv Npus Mis na thiaj li sawv cev los mus tham los yog ua tsaug rau neb, txawm li cas no los dab laug nws hais tau tsawg tsawg lo xwb los neb txhob xav li cas. Kuj yog nws kuj tseem nyob rau lub sij hawm nyuaj nyuaj siab thiab thiaj li tsis tau muaj qhov tias yuav tham lo lus ntau rau neb sawv daws tau saib los yeej yog neb ho ob tug ho zam ib txoj kev dav rau thiab, vim yog yeej xav kom nws ho tham ntau lo zog los vim nws ho tseem nyob rau txoj kev nyuaj nyuaj siab tu tu siab kawg nkaus li. Ib sij huam lub neej ho poob mus li no tag nrho zoo li npau suav xwb, ces yeej yog tu tu siab kawg nkaus li nws thiaj li tham tau ob nyuag lo tsawg tsawg rau neb xwb los neb ho txhob xav li cas. Es cia hnub puav peb ho kho nws tus mob kom zoo tso nws ho nyob tau kev kaj siab lub no los tsis muaj qhov tias yuav ntxhov siab lawm no nws mam li ho tawm lo lus los yog thov txim los yog ua tsaug rau neb tom qab thiab. Es zoo siab rau ib tsoom saib sawv daws na. Tu tu siab kawg na, tus phauj nkawd muab tau ib qho nyiaj rau nws, nws tu tu siab kawg li os ib tsoom phooj ywg. Yeej yog mas yeej hlub hlub tsuas txog tsis xav kom lub neej zoo li no na ib tsoom phooj ywg, vim tej txwj nkawm yus khub txwj nkawm uas nyuam qhuav sib yuav tshiab tshiab tseem sib hlub tshaj plaws na. Tab sis ib ntsais muag xwb ces zoo li no tag lawm thiab thiaj li nyob ntshaus ntsho tu siab tshaj plaws li. Los peb cov ua nkauj muam yawm yij los kuj tsis pom qab yuav pab txoj twg li, ua tsis tau li cas li, tsuas yog muab lub qhov muag mus ntsia lawm xwb. Vam hais tias ib tsoom saib sawv daws lawm yav tom ntej peb kuj tseem yuav muaj kev sib pab los yog sib ua xwb pwg mus tom ntej. Nej sawv daws yeej tseem yuav pab mus lawm yav tom ntej. Es zoo siab rau ib tsoom saib sawv daws, hnub no ob tug muam los kuj pab tau me ntsis me ntsis los rau tus dab laug los nws kuj tu tu siab kawg nkaus li. Nws kuj xav tsis tag hais tias ib sij huam lub neej zoo li no es yus yuav ho mus xaus li cas yav tom ntej. Es tu tu siab kawg nkaus na, es hlub hlub tshua txog thiab. Txhob quaj me mos. Peb twb ua nkauj muam, peb twb ua koj yawm yij, kuv zoo yam koj tus tij laug kiag thiab peb mam li sib pab sib ntes. Txhob quaj. Tsis xav kom zoo li no, yus lub neej ib sij huam ib tsaus muag xwb, yuav mus nyias tag li no ces ua paub suav xwb.